Usi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa foi i lo tatou atunuu, tatou mafuta lenei foi aso fou, ia usi mai a lau faafofoga. Ua amatalia nei le nofoaiga a le tamaitai 24 tausaga o le soifua o Nikolina June Akui i lona tauaveina lea o le pale o le tausala o le Miss Global Samoa, ina ua maea ona faapaleina i se sauniga na faia i le vaiaso nei i le faletalimalo o le Taumeasina. O se tasi o fuafuaga i ana tapenaga i le sailia o se tausala o le kelope po o le Miss Global, o le malaga atu lea i le atunuu o Filipaina e faia ai ni aoaoga ma tapenapena ai i le tauvaga tele o le a tauva ai tamaitai mai atunuu e 70 o le lalolagi. O le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, o le sui lea o le Malo na saunoa i le faapaleina o Nicola, a o molimauina e le Pulega ma sui o le Kamupani o le Vodafone Samoa, o lo o lagolagoina le tausala mai i lo tatou atunuu, faapea aiga ma uo. Na saunoa foi le Sui Palemia ma ia faailoa, o le mau tauave a le Malo o le lagolagoina o tamaitai i le aveesea o faiga faailoga tagata faasaga iā i latou, aemaise le tapueina o lo latou tulaga e avea ai ma taitai o le Malo faapea le atunuu. O le tausaga ua mavae na faamauina ai se tasi o matatia na faatuina e Samoa mai lea tauvaga, o le maua e le tatou sui tauva, le tamaitai o Heilani Pearl Kurupu, le tulaga lua po o le first runner-up. O suesuega o lo o faagasolo a leoleo i solitulafono e lua e pei ona fano ai ni soifua o ni tagata se toalua e aofia ai le malu o le Malo le Susuga a Peniamina Perite. E eseese taimi ma aso na tutupu ai. O lea ua faailoa e le Sui Komesina le Susuga a Papali'i Monalisa Tiaiketi i luga o le Leitio a Niu Sila, o lo o masalomia o se mataupu i le va faaulugalii o le ua nofo taofia nei ma se isi tamatane lea ua maliu i se laau malosi sa mafuta ma le toalua o Pokati Tuu, 58 tausaga le matua. Ua faailoa ai foi e le Sui Komesina i lea lipoti, o le malu o le Malo ua fano lona soifua, e le i faaaupegaina i le taimi na faatino ai ona tiute, e pei ona sa agai ai i Fasitoo-uta i le Aso Gafua, e saili ma pue le ua nofo taofia ona o le maliu o se tamatane i le po o le Aso Sa. O feteenaiga na tulai mai nisi o aiga o le nuu o Levi Saleimoa, ona o le fuaina o tuaoi o fanua o le nuu o Afega i le masina amata o le tausaga nei, na mafua ai ona molia e leoleo se taulealea o le nuu o Levi i solitulafono e pei o le tauai maa, umia o se auupega matautia, ma le faaleagaina o se meatotino o le taavale lea a le faipule o Sagaga 2, le Tofa Maulolo Tavita Amosa, o se matai o le nuu o Afega. O faamaumauga a leoleo na tuuina atu i le Faamasinoga e faatatau i solitulafono o lo o faailoa ai, sa ioe le ua molia i moliaga e fa, o ia lea o James Lolesio, po o Kiemi Lolesio 18 tausaga le matua. Sa faamatala e James i leoleo o ia sa pue lana video i le gaoioiga sa faia i lo latou fanua, ae tau atu ai le na tagi o faia lana gaoioiga lea ma valaau atu ai e taofi. Sa faailoa foi e le ua molia i leoleo, na ita ina ua lafo atu ni tala tau faamata'u a le faipule, e pei ona valaau atu na te fanaina o ia. O lona ita na mafua ai ona tago i le maa ma togi ai loa le taavale, lea o lo o faaalia e leoleo e tusa ma le $4,700 le tau o le vaega na faaleagaina. O moliaga uma e fa na molia ai James po o Kiemi Lolesio, o le faasalaga lava o le falepuipui. Peitai ua silasila le Faamasinoga, o le faatoa molia lea o ia i se solitulafono, ma sa le i faafiti foi o ia ae sa ioe i moliaga uma a leoleo. O le lafoina foi o ni tala tau faamata'u e le na tagi i le ua molia, sa amanaia ma faaaoga e le Faamasinoga i le iloiloga o lana faaiuga i le faasalaga. O le faasalaga ua taunuu i ai le Afioga i le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, le Afioga Fepuleai Amperosa Roma, o le faamaonia lea o moliaga ae leai se faasalaga i le falepuipui, ma ua nofo vaavaaia le na molia i le 12 masina ma galue fua mo le lelei o isi tagata mo le 80 itula. O lo o tapena nei le afioaga o Apia e faamanatu le atoaga o le 100 tausaga o le taaloga lakapi i totonu o le nuu. Ma o se tasi o galuega o le a avea ma pine faamau o lea 100 tausaga, o le umusaga o le fautasi fou o le nuu o lo o fausia i le taimi nei. O se tasi lea o afioaga e fiafia tupulaga e taaalo i so o se taaloga, auā o se nuu o lo o avea foi ona eleele ma laumua o le tatou atunuu. Ae o Tuugafautasi, o se tasi lea o faaga tama sa lotolotoi ai foi i faigamea i le tai i tausaga ua mavae. Ua faailoa i luga o fesootaiga tau faasalalauga a le Malo, lea o lo o pulea e le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta, tapenaga a le nuu o Apia e pei ona fausia ai ma lo latou fautasi fou. O fautasi sa i ai i tausaga ua mavae i lea afioaga, o le Littorina, lea ua foai i le afioaga o Toamua, o le fautasi o le Tamarina ma le Kionasina. O le a iloa i le aso e umusa ai le sa fou o le afioaga le igoa, ae o le faamoemoe o le toe fausia o lenei fautasi, o le fia lagolago lava lea i tuugafautasi i aso faailogaina o le atunuu, e pei o Sisigafua ma le Teuila. O tala ia o le faatafiti o lenei vaiaso, soifua.